Hi guys, welcome to my channel. Aku orang pelanggan sekolah ini saya hal, mau aja pelanggan lapor share kirim pot halor musir resepi pot hal itu mau katulah bisa karena kita tidak boleh dek problem nohole. Boleh sound, tar bisa ini gigi kuriler, karena kita kuriler apa orang dek. Pot hal itu kati mau panin, karena dorone boil kuriler itu, tar bisa boil har bisa. Ikini mau uliai lom uliai hal ke sapa gori tar bisa bakul ikini katim tar bisa pis ke katim tar bisa resipi tu apalun kora agot agoham saya tu mau kot hal ikini hiza koi gosam 80% itu mau angge stok kore dim tar bisa kot hal ikini pis ke nomai lom. Episode kita buat aku deh kamu pelan pelan. Ini panik ini, jadi negara kita ini panik ini mau nonton aku dulu. Amar gorot guru asal, ini guru tanah didim. Jadi aku mau buat deh kamu mau boil gula kacang ini, bakul itu kan mau nih usai lom. Kita agaknya mau kulit itu gusai lagi, karena kita mau yang lainnya gusai halu pun, kalau kita tanu nih, bakal itu gusai boleh, terus hoi. Kita kan panas boleh dia lagi, kita mau panas boleh dia nih boleh, oke, karena kalau besi korong ya. Episod ema zordil tu, kati pelai dim boleh ibu ekini. Dan episod gudek ini kita nak ekai prosesor yang ambu kuri boleh ibu. Dan episod apa ni zor proses ambu kuri apa ambu kor. Anak ekai pis tu pun ambu kuri ibu. Itu tu lah. Pis tu, anak ekai pun ekai pun ambu kuri ibu. Itu pis tu mana ni ekai dekari su. Itu 80% hiji wesa. Dan episod jadi kami bonam. Dan episod tu 20%. Jadi aku mana komponen ke hiji utiwo. Oh, kotal ini kotahol, ane ke kati lolo. Ane kati lolo. Tapi setar logot mau piyaz, kulu alu duda, nohoru ada di mehi. Terpere jolo kya, ya masala, masala rasa jira, jaluk, dhania, sof. Ini ready kuri lolo. Dia mau bonam. Ketika bona boleh ambil kuris tu, telur ini tu ni yang kita korang boleh sah. Tadi ketika mau piyas kini ni, ni lewat, jangan kita ambil. Ini lorai ini. Kalau saya hendak buat saya korang dah buat naik tu. Mobile tu saya korang dah buat naik tu. Enaknya orang tinggal tu, hai, sekarang tu. Adik help pun boleh pun lah. So, enaknya korang tahu. Tapi kata, loh, aku ni ada dim. Kita lihat. Ini ni, di sini brown color kuala je, aku mana haji ni. Ini piang sini goda macam, ada mahu masala tu dim, masala kini mahu gurih kau itu silo, lagi mahu kamu, ini, ada sahaja dim. Hendi powder,
তাৰপিছত এদিন হালধি পাউডাৰ হালধি পাউডাৰ দিম তাৰপিছতে মই বিলাহী এতে পিঁয়াজ অকণমান দিম এইখিনি চুটি লৈছিলে বস্তুখিনি পৰিমাণটো অলপ বেছি চাৰিজনৰ বাবে বনাইছোঁ গতিকে মই নিমখটো আৰু অকণমান পানী এড কৰি মচলাখিনি ভজা হ'লে তেল দি দিলে ভজাটো হৈ যাব তাৰপিছতে মই কাটি থোৱা কঠালিখিনি আৰু আলুখিনি ইয়াত দি দিম মচলাখিনি ভজাটো হৈ গৈছে এতিয়া মই ইয়াতে ফাৰ্ষ্ট কাটি থোৱা আলুগুটিবোৰ এড কৰিম তাৰপিছতে লগতে কাটি ৰখা কঁঠালখিনি এড কৰি দিম ভালদৰে মানে মই 2 মিনিট এইখিনি ভাজি ল'ম কঁঠালৰ চব্জিটো হৈ গ'ল মই অকণমান গ্ৰেভিটো অকণমান পাতলকৈ ৰাখিছোঁ আপোনালোকে যদি ইয়াতকৈ ডাঠকৈ ৰাখিব পাৰে আৰু ইয়াত কেঁচা ধনিয়া আপোনালোকে দিব পাৰে মোৰ ওচৰত বৰ্তমান নাই গতিকে মই কেঁচা ধনিয়া দিয়া নাই এতিয়া মই গেছটো অফ কৰি দিম তাৰ আগতে মই এবাৰ চাম এবাৰ চাম হৈ গৈছে ধুনীয়াকৈ চব্জিটো এতিয়া মই গেছটো অফ কৰি দিম অফ কৰি তাৰপিছতে ধুনীয়াকৈ সজাই পৰিৱেশন কৰিম আপোনালোকক দেখুৱাম তেওঁলোকে চাব এয়া কঁঠালৰ চব্জিটো ৰেডি হৈ গ'ল এতিয়া আমি ভাতৰ লগত ৰুটিৰ লগত খাম আৰু ভিডিঅ'টো কেনেকুৱা লাগিলে আপোনালোকে মোক জনাব লাইক কমেণ্ট আৰু শ্বেয়াৰ কৰিবলৈ নাপাহৰিব বাই।